Ílíngém tupénam dungkang, yongém dopénam dungkang. Nok imi mado dongo, ogak bomgel gíponam dungkang, occasion siponam dungkang. Ei, si dégama. Ngok milbo ajo oino gamdang na, émpila na, mobidun na ngo, odokké dei. Odokké na. Ngom jen mane ngok video kérém kanggela jen tani kéré iman jolon hoise. Majok bekgamma, aru bekman tani epak. Ami komine moijol dulama. Ei, হয় নে নহয়? Bekné tani eto oijol dulama. Sut, émna lusai. Ngo kintu dungma, aima, comment bima bolo pasin na dugdang, comment bidak loge loge porikalai kadagbo. Dei, émpila like, comment dé mitpan suma bibilang, anuk gan kéré dé follow lang, aru ngok nitom kérém talu rang mulo. Bekman nitom kérém ngo pagoro singer é, bathroom nok singer é, stage talok singer mang. Bye bye. Next video ríksuyeku. Ako nitom mobiyeku. Bye bye.